Seo feachtas nua a sheol Oxfam an seatan seo sogatá neamhionannas mar aib ollmhór agus bhraimid mar cathairneacht atá ag gobar i gcéirí ceithre daoine in Bochtanas go cheartúin a bheith ag leirteach go láidir a gcoinne neamhionannas. Is stocha sé tábhaach rá ní bháin Oxfam atá buair faoi neamhionannas ach tá leithéidí an tuachtarrán Barack Obama, America, Christine Lagarde an IMF, OECD, agrachtaí móra agus institútaí móra go léir rá le déanaí go bhfuil ol aib a gceist. So an rud tá muid na géirí oride haintseir ná an slíhfuil an barna idir sever agus dever ag méadú agus go bhfuil seo cruthú feibanna móra híomh daoine tá géirí iad féin Agallamh as Bochtanas. Tá annach chuid dulchan cín déanta le blianta beaga nuas so híomh seirbhí siarnas sláinteachs idechas a chur fáil ar fad daoine bochta annach chuid obair déanta mar hampla le leithéidí na sprochanna na stáisiún aontaithe den mílís agus mar sin deach. Tá muidna bortha go méid an dulchan cín seo go méid deire leis nó go rathí rudaí in olcas agus stocha ceannas na mór rudaí raimiid brennhir sa tuarasc seo ná an slí na bhfuil na daoine is sever down a gaiirí níos severe mar hampla níos luithe sa bliain tharnmid ord ar an slí go bhfuil an severas céine ag an 85 duine is sever down is bhfuil ag an lá is bochta agus brenimid ar an scóras ceir scóras cúigur duine sin a rís tuairisc seo agus tháinig muid go bhfuil an bhain atá ag na daoine sin an grúpa beag seo tar éis orú 527 milliún gach lá le bliana nús. So sin hart ar $1 milliún gach nóméid. Agus tá spáinne sin go bhfuil tá daoine is severe i gaiirí níos severe ach ní nimid ag rá ghfuil éimrid mí cheart ghfuil daoine ag tógáil risk agus ag cruthú jobanna agus gnóna ach is tá muid níos spóir faoin éifeacht atá ag na daoine is severe ar polisithe mar fecin muid na daoine is severe tá an tagart acu mar hampla bheith déanamh lobbying tá tuistic simúil sa tuairisc seo ná go caitheann institútaí airgeadais €120 milliún gach bliain ar lobbying san Aontas Eorpach agus tá muid na bortha go bhfuil an daoine is severe go bhfuil na deisina go léir acu agus faoin páistí na daoine severe na deisina is fearr down ó híomh tá idechas sláinte mar sin de agus tá ceorcail an sin agus tá muid na bortha go bhfuil an nómarcha éifeacht ag na daoine severe ar na polisithe atá tábhaach doing go léir. Siad am go sé go maiid go bhfuil daoine cosúil libhse ag rá go neamhhalamh go bhfuil neamhionannas timpeall an domhaigh méadú agus go gafar dul in leis. Is féidir é a eáil in Éirinn agus an maithe at lia. Tá cuspóirí goibh san achtas nach bhfuil luí tú ceann mór an sin an sin tú gur féidir béidir gur éidir léana bheith muíach go méid athú mór an scéal má thosnaíonn muid a caint faoi agus dar nóí obair a dhéanamh faoi. Tá méid dochsach mar tá ní bháin cathairneachtaí nas Oxfam atá i Tarrant order an aibse mar luí mé is luithe tá daoine nach beidir nach chéile mech i caint faoi mar hampla an IMF agus daoine eile. Stocha an mud is tábhachtí tá muid an géirí dhéanamh ag tús an feachtas seo ná oride haint ar an aib agus sais rogha a thuirt go bhfuil rudaí dul in olcas ó híomh na cospóirí atá muid a géirí buint amach bháling go mbeadh gach rialtas ar domhan ag tuairt air dus daoine go léirtá an gcónaí na tíortha ní amháin na daoine is severe na daoine na special interest groups caithí pólasithe bheith an ar wathe le gach duine in éon tír freisin táid ag dtír freisin ar an rud ar bannam an living wage táid bortha go bhfuil annach chuid daoine nach bhfuil
ag fáil a rochan agad ar an obertá ar dhéanamh acu agus céigil siad a gobar níl siad ná páistí chur scóil nó rochan bíomh acu nó dulcha doctor mátá siad sin. A socha agus rud eiletá Oxfam Éireann a dtír go mór ar le déanaí ná an táid bur faoin choras cáineach. Sa bhu séad le déanaí for Michael Noonan Ray leis an double Irish mar lítar agus táid an sásta faoi sin ach tá annach chuid loopholes agus mar sin de ar fud an dain cíling ghfuil na daine is saibhre agus colachtaí an mhóra in an éilú ó cáin agus tá an cáin sin riachtanach chun seirbhísí peblií ar nós sláinte agus éidechas agus mar sin de chur fáil, so tá muid na géirí gombeach na daine is saibhre agus na colachtaí móra ag íocáin ina tíortha san tíortha na bhfuil gníomhachtaí ar siúil acu agus nach bhfuil tax havens agus mar sin de fósán agus sogatá sinné agus tá sagm bhfuil an OECD ag déanamh iirecht an choras cáineach a dhéanamh níos láidre sa asúil táid chumid fáilte ribhdul an cí mar sin. Freisin táid bortha faoin níomháin faoin barna idir sever agus dever ach freisin idir maná agus fér mar sin chuile tá an tuair seo nó go bhheicimiid go generalta go mín maná postna tá níos lú pói atá níos sealadach agus nach bhfuil sais chum féine I gceist an annach chuid cósanna mar hampla más míimiid ar Bangladesh tá annach chuid maná an sin ag gobar sa tionscnil éí agus nuair tharla an tubaiste sin sa Rana Plaza an blin Scotcha siad maná smú forbás nuair bhí timpeist mór sa monarchan sin agus chuide sa polisathe tá táhachtach a híomh an neamhionannas acnamíocht seo chun leisacha ar freisin chuann siad leis freisin ar an neamhionannas táidir maná agus fér mar hampla nuair tá seirbhísí peblií siar an eascail le fáil nó nuair tá minimum wage nó living wage I gceist tá na policy sin an táhachtach a híomh neamhionannas idir maná agus fér chumá leis an barna eile idir sever agus dever a leis. Tá gom gur heoisimh tuarascáil roinnt mí ó hin cén tam bhíar an ceanna eile? Working for the few, no? Yeah, sin go Deireadh. So agus heoisimh an tuarascúpa lá hin agus níos is Feachtas ratha é agus spéis ag leanann roiig sin go híntaach is Feachtas ollmhór é nach bhfuil. Agus a thorcha mar ucail scór mátá tuilleadh eolais ag taistáil ón ar éistóirí conas is féidir le páirt a dlacha sa mór achtas seo. Well, mar deir tú seo olfachtas a bheits ar siúla Oxfam ar feadh cúpla bliain agus seo dearach tús leis agus táid tá daoine in an dulgadtí ar an sibh idirlína oxfamirland.org agus féile anam a chur an sin chun níos mú eolais seáil agus bheith mar chuid den feachtas seo dul amach be anna chuid rudaí ag tarla agus beimiid ag ddíriú gan cúpla mí ar Éirinn ach go háirtha agus a déanamh taide ar neamhionannas in Éirinn agus ceam go mé se sin an simú dus na hééisisiúir atá agah agus stoga táid I géirí gombeach daoine beidir ag smaoinmh ní smú faoin neamhionannas ní amháin idir tíortha ar nós Éirinn agus tíortha Bochta ach stoga an neamhionannas atá inar tíor féin inar gcathair féin mar tá sé I dul an nolcas agus caafar dearachar leis.